¿Cómo suenan las palabras? Al igual que la música, el lenguaje tiene una melodía creada por la sílaba tónica de cada palabra. Esta herramienta permite que el niño aprenda a diferenciar las palabras agudas, llanas y esdrújulas. Buscando agudas le permite al niño conocer el concepto sobre estas palabras. En este signo de pregunta encontramos este concepto. Recuerda que las palabras agudas son aquellas que tienen la última sílaba tónica. Ahora sí podemos practicar. ¿Qué vemos? Ahora sabes cuándo se acentúan las palabras agudas. Elige la opción correcta. Comprobar. De esta manera el niño puede aprender lo que es una palabra aguda.